Genesis chapter 10. Dagiti kapututan dagiti anak ni Noe. Dagitoy dagiti kapututan da Sem, Ham ken Japhet nga anak ni Noe. Kalpasan ti layos dagiti lalaki nga anak ni Japhet, Gomer, Magog, Maday, Javan, Tubal, Mesek ken Tiras. Dagiti naganda tinaisurat kadagiti tribo a kapututan da. Ni Gomer tinagtaudan dagiti tattao ti Askenas, Rifat ken Togarma. Kapututan ni Javan dagiti tattao ti Elisa, Tarsis, Cyprus ken Rhodes. Isuda dagiti kapuunan dagiti agnaed iti igid ti baybay ken dagiti isla. Dagitoy dagiti kapututan ni Japhet nga agnaed kadagiti bukod da a tribo ken ilili ken addaan ti bukod a pagsasao. Dagiti lalaki nga anak ni Ham, Cos, Ehipto, Put ken Kanaan. Ti kapuunan dagiti tattao a napanaganan kadagiti naganda. Ni Cus nagtaudan dagiti tattao ni Seba, Havila, Sabta, Raama ken Sabteka. Ni Rama tinagtaudan dagiti tattao ti Seba ken Dedan. Naaddaan ni Cus iti anak a lalaki nga agnagan Nimrod a nagbalin nga immuna a maingel a man nakigubat iti lubong. Babaen iti tulong ti Dios nagbalin a nalaing a manganop ket daytoy ti nakaigapuan ti pagsasao. Pagbalinen naka kumati Apo a nalaing a manganop akaas ken ni Nimrod. Sakupen ti umuna a pagarian ni Nimrod ti Babel, Erek ken Akkad. Adda amin dagitoy iti daga ti Sinyar. Manipud iti dayta a daga napan ni Nimrod ijay Assyria ket binangon na dagiti siyudad ti Nineve, Rehoboth, Kala, ken Resen nga adda iti nagbaetan ti Nineve ken ti kangrunaan a siyudad ti Kala. Ni Egypto tinagtaudan dagiti tattao ti Lydia, Anam, Lehab, Naftu, Patros, Kaslo ken ti Kaftor a nagtaudan dagiti Filisteo. Dagiti anak ni Kanaan, ni Sidon nga inauna, ken Het dagiti naganda tinaisurat kadagiti tribo a kapututan da. Ni pay Kanaan ti kapuunan dagiti Jebuseo, dagiti Amoreo, dagiti Gergeseo, dagiti Haveo, dagiti Arkeo, dagiti Sineo, dagiti Arbadeo, dagiti Semareo, ken dagiti Hamateo. Nagwaras dagiti naduma-duma a tribo, dagiti Kananeo, aginggana dimmanon iti beddengda, manipod Sidon nga agpaabagatan ijay Gerar, iti Asideg ti Gasa ken agpadaya ijay Sodoma, Gomora, Adma ken Sebuim iti Asideg ti Lasa. Dagitoy dagiti kapututan ni Ham nga agnanaed dagiti naduma-duma a tribo ken ilida. Adda bukod a pagsasao ti tunggal grupo. Ni Sem a manong ni Japhet ti kapuunan dagiti amin a Hebreo. Dagiti anak ni Sem da Elam, Asur, Arpaksad, Lud,
ken aram-aram dagiti naganda iti naisurat kadagiti tribo a kapututan. Kapututan ni Aram dagiti tao iti Us, Hul, Geter, ken Mesek. Ni Arpaksad ti ama ni Sela nga ama ni Eber. Dua ti anak ni Eber, maysa ti napanaganan iti Peleg. Gapo ta idi tiyempo na nabingay dagiti tattao iti lubong. Napanaganan ti maysa iti Joktan. Kapututan ni Joktan dagiti tattao ti Almodad, Selef, Harasmabet, Jera, Haduram, Usal, Dikla, Ubal, Abimael, Seba, Ofir, Havila, ken Jubab. Nagtaod da amin ken Joktan. Sakupen ni daga, ti daga, apag naedanda manipod mesa agingga ijay Sefar. Iti katurturudan iti daya. Dagitoy dagiti kapututan ni Sem nga agnanaed kadagiti daduma a tribo kon Ilida. Adda bukod a pagsasao ti tunggal tribo. Dagitoy dagiti pagilian a nagtaod kadagiti anak ni Noe ken kadagiti puli a simmaruno kadakwada. Isuda tinagtaudan dagiti pagilian kalpasan na ti lalayos.